pen i ki-itna kilang ka sa hi. Ina, mimal kim zong biak Pasian in thupha pia kim tek ta hen. Ina, hunte a panpan hi, a kipan to pah hi ni ina, Lai Siangtho simna mun khat nei masa ning. Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiatna nguh pen numei khat in bawl a, mipa kiangah tua nu a paipih hi. Tua ciangin mipa in, tu phetphet in hih in keima guh le keima sate ahi hi. Amah pen mipa sung panin a kilakhia ahih manin numei kici ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin numei in a nu le a pa nusia-in a pasal tawh kigawm ding a, amaute gel in pumkhat bang ding uh hi. Thungetna nei ning. Halleluiah, vanglian kong it Topa Pasian. Tuni in ah nangman ni siangtho hong pia ni ah, tang piang le khawk lia khawkhawmte nangma min tawh siangtho kitenna ni hih bangin noptakin ah zang thei dingin hunpha ngahsak na hih manin lungdamin na min kong phat masa uh hi. Ka hunte uh Topa aw, nangman hong ompih ngiat inla, nangman inntek hong sem ngiat inla, nangma Kha Siangtho in hong ompih ngiat inla, Lai Siangtho sungah Kana mopawi ah na ompih mah bangin tu dong ciangin ah na Lai Siangtho sungah a om mah bangin tuni in ah Topa Pasian aw, hih ka mopawi ah nangmah inntek tang ngiat ta in. A panna laizang a tawp dong nangman siangtho le noptaka nong zawhpih ding deih in ka hun ka vaite khempeuh ka Topa Jesu Khazih min siangtho suangin ngap ung, vantung khua om Ziau ah Topa Pasian aw. Ina, a ban in ah mipi lasakna maw, ina nambat khatna san in ah, tua sung in ah mopa le siapa in ah a mai-ah mun lak nadingin ah kizasak hi ni. Ina lasakna nei pah ni maw le. Pasian in kitenna pawi bawl khin zo hi. A siangtho innkuan a suak ding hi. A kicing innkuan khat a suahna dingin a siangtho nuntakna a nei ding. Lungdam takin nuampih ciat ve un. I lawmte kitenna pawi sungah hih lungdamna thu vantung dong thangsak un. Leitung nuntakna a bei ciangin Jesu in tapidaw te a it manin a nuntakna a hong piak bangin hih zi neipa in zong tua bangin hi hen. A siangtho thuhilhna zui ta hen. Lungdam takin nuampih ciat ve un. I lawmte kitenna pawi sungah hih lungdamna thu vantung dong thangsak un. Leitung nuntakna a bei ciangin Topa na khut sungah hihte om ta hen. Amau sungah khantohna om hen. Kithutuahna lungsim om tawntung ta hen. Thahatna teng nang ading zang hen. Lungdam takin nuampih ciat ve un. I lawmte kitenna pawi sungah hih lungdamna thu vantung dong thangsak un. Leitung nuntakna a bei ciangin. Ai le, tun a ban in ah monute hong lutna hi ding a, tua sungin ah monute i pahtawina, i zahtakna in ah hong tunna ciangciang uh maw, hehpihna tawh mipite ding ni cih maw, tua kingen hang ei. Ina tu in ah monute hong pai nadingin ah sam hi ni. Tuna monu apna hi ding hi. Tuni-in ah keimah Pa Zam Thuan Kim in ka tanu Lian Khawm Lun pen Tang Kap Kim Piang a dingin ah a nuntak sung tawntung a dingin ah Pasian mai le hih lai munah hong paikhawm mipite mai-ah phaltakin ka ap hi. Khutbetna pia ziazia ni le. Kai le lungdam hang ei le hi in ah, monu zong apna kinei khin hunte, kiletthatna zong a semsem thei ding hi ta. Hih manin tua manah mipite i biakinn ah tukik ni in ah, hehpihna tawh i biakinn ah tukik ni in ah ZCC pawlpi pan la pawlkhat uapna, pahtawina cih la khat a sam hi ni. Amau le a hu in Kha Siangtho khutbetna tawh muang ni le. A om thei bangbang maw, hehpihna tawh nong pai nading uh ngen ing ei. Pawlpi sung pan. pia ziazia ni leh. Pahtawina uapna langsa ZCC pawlpi mimal kim i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Amen. A banin a pai ni in ah tu in ah pumkhat suahna hong neihsak ding, pumkhat suahna tawh kisai vaipuak hong laksak dingin ah Reverend Gin Do Khup, Sia Khup pi a sam hi ni in ah, aman a ban a banin ah hunte aman ciangciang maw, aman lak nadingin amah a sam hi ni. Khutbetna tawh muak ni leh. Hello, hello. Khai le, i dam kim tek hia guai? Mingalaba. A masa in ah tuni in ah pumkhat suahna sungah hun hong pia i biak Pasian tungah lungdamna ko masa hi hang. A diakin ah inntek siapa Sia Sum Lakin ah bangbang le sia aw nangman ah hong sem thei lecin a cih tak ciangin ah ko zong thu tampi gen om lo in ah na kisangin kei a dingin zong hamphatna lianpi khat ahih manin siapa tungah ka lungdam. Topa in ah a innkuan a pawlpi thupha hong piaksak hen. A masa in ah monu le mopa hehpihna tawh nong din nadingun ah Jesu min tawh hong gen masa ing. Kilawm i sa hia monu le mopa? Kap Kim bang ki-ip teitai kei hi na. I man mengmeng kei le lawmpa pen kigak lo peuhmah i cian ah, a manlang theithei na sem ding hi hang. Hia, i mopa pen Malaysia hong tun cilin ah ko sangah hong kah in kum 10 val khin tam maw thei lo, kum 10 val khin in tam mate. In amah bel hong gol ngenga pian e, a dangte tawh tehna in ah. In sangah ka kithuah sungin ah Kap Kim pen bang dana mu ka hiam cih leh, kizen cih taka kizen hi mai. Gen ding mahmah om nawn lo, kizen cih taka kizen. Ama sepnopte pen bang hiam cih leh nin paih cih khawng in ah. A dangte in ah i sepnop loh teng pen aman sem nuam mahmah hi ve. Lawmte a tawh bel kituak bilbel hi. A lawmte in pen tansinzia bawl uh leh khan sungah nin phiat cih khawng in ah, tutphah khawng nul cih khawng in ama pen nin bung koih ah a nin penpen mah lawng nuam hi vaw. A nin penpen lawng nuam, a hoih penpen lawng khat hi ta hi. Halleluiah. Ya, wow, se oi. Ta in ah Kap Kim in a zi nei ding cih ka zak tak ciang a lamdang bang sa in ah, e maw koi, hi vial maw ci in ah, amau a sangkahpih lawmte tawh ut bangbang a ciak pawl uh hi in ah, veivai cin cihte pawl mate, a taktak hi lo napi in ah kamtang zangin zang un ah a kimaingap mahmah hi in ah, tun bang a lawmten mu le eng mahmah ding ahi ve. E vial mahmah e, i sangkah lai-a a cih ding uh hi in ah, tun pen mi tampi takin a en mahmah ding pa hi mawk e. Ya, tua se pa hi ta, Pa Kap Kim a ngah ding ta in ah, lungdam mahmah hi hang. Den ciangin ah kitenna ka neih ciang bel ken hunpi zang khol lo e. Hunpi zang khol lo in ah, lungsim thusuak honpi khat gen in ah. Hunpi ka zat lo hang maw. Lungsim thusuak honpi khat gen in tua ciang lethanna nei ing. Tutunga pen hoihtakin a kitenna hun la masa ni in ah, den tak ciangin ah Pasian kammal tawh zong thala khopna zong nei nuam hi hang. A masa penpen in ah, tuni in ah nupa suak ding Tang Kap Kim Piang le Lia Lian Khawm Lunte a thakin a Topa in ah thupha hong piaksak hen. Hehpihna tawh mic na piaksak leu cin maw. Kitenna i neih simin ah mote thudotna kinei in, ken bel tampi dong keng in ah thu thum ka dot hi in ah, tua thu thum teng a nih tuak un ah hong dawn siam uh leh i kitenna maban zom ding. Hong dawn thei kei zenzen uh leh lah puai piat thei hi mawk ai te maw. Maban zop ding le zop loh ding pen amau tungah a kinga hi mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian mai le mipite mai zong dong ding ahih manin amau hong dawnna a lungkim uh a hiam cih zong mat pia ding pen mipite hi hang e. Amen. A masa in ah mopa thudotna nei ni. Tang Kap Kim Piang aw, tuni-in tenpih dinga na lak Lia Lian Khawm Lun pen na it taktak mah hi hiam? Ka it taktak mah ahi hi. Nopna, dahna, haksatna le nopsak ni-in ka zi mah hi na ci ding hiam? Ka ci mah ding hi. Tua ciangciang bel senpi ei maw. A thumna ah, damlohna, zawnna le cihmawhna tuak le ka zi mah hi na ci ding hiam? Ka ci mah ding hi. Amen. Khut bengna pia ni guai. Amen. Lungdam mahmah hi. Aman a ci zongin ah a zi in ci kei leh lem lo ding ai te maw. A zi zong limtakin ah i dot kei leh. Lia Lian Khawm Lun aw, tuni-in tenpih dinga na lak Tang Kap Kim Piang pen na it taktak mah hi hiam? Ka it taktak mah hi. Nopna, dahna, haksatna le nopsak ni-in ka pasal mah hi na ci ding hiam? Ka ci mah ding hi. Damlohna, zawnna le cihmawhna tuak le ka pasal mah hi na ci ding hiam? Ka ci mah ding hi. Khut bengna pia ni guai, lungdam mahmah ing. Bangbang hi leh a nih tuak un ah ki-it mahmah, kingai mahmah hi mawk ahih manin ah a banah kiciamna neisak lai ding hi hang. A masa in ah mopa'n hong dawng masa ding hi. Hih kiciamna limtakin hong kimai-at ngat ding uh a, a mittang hong ki-en ding hi. Ki-en sitset in hong kidawng ding, hong kiciam ding ahih manin a masa in ah mopa kiciamna hi masa ding hi. Keimah Kap Kim Piang in. Keimah Kap Kim Piang in. Lia Lun Khawm Lun pen. Lia Lun Khawm Lun pen. Ka nuntak sung tawntung. Ka nuntak sung tawntung. Ka zi dingin. Ka zi dingin. Kong tenpih hi. Kong tenpih hi. Na hau a na zawng ahi zongin. Na hau a na zawng ahi zongin. Na na a na dam ahi zongin. Na na a na dam ahi zongin. Nopna dahna na tuak ahi zongin. Nopna dahna na tuak ahi zongin. Lawhcinna lawhsapna na tuak ahi zongin. Lawhcinna lawhsapna na tuak ahi zongin. Na hihna bangbang. Na hihna bangbang. Hong zahtakin. Hong zahtakin. Ka khan tawntung kong it ding hi. Ka khan tawntung kong it ding hi. Sihna lo buang. Sihna lo buang. Nang kong khen kei ding hi. Nang kong khen kei ding hi. Amen. Khut bengna pia ni guai. Lungkimhuai mahmah ei. Tua ciangin ah monu lam panin ah zong kiciamna khat neisak ding hi hang. Keimah Lia Lian Khawm Lun in. Keimah Lia Lian Khawm Lun in. Tang Kap Kim Piang pen. Tang Kap Kim Piang pen. Ka nuntak sung tawntung. Ka nuntak sung tawntung. Ka pasal dingin. Ka pasal dingin. Kong tenpih hi. Kong tenpih hi. Na hau a na zawng ahi zongin. Na hau a na zawng ahi zongin. Na na a na dam ahi zongin. Na na a na dam ahi zongin. Nopna dahna na tuak ahi zongin. Nopna dahna na tuak ahi zongin. Lawhcinna lawhsapna na tuak ahi zongin. Lawhcinna lawhsapna na tuak ahi zongin. Na hihna bangbang. Na hihna bangbang. Hong zahtakin. Hong zahtakin. Ka khan tawntung kong it ding hi. Ka khan tawntung kong it ding hi. Sihna lo buang. Sihna lo buang. Nang kong khen kei ding hi. Nang kong khen kei ding hi. Khut bengna pia ni leh. Tua dan hi mawk ahih manin ah limtakin ah nupate thupha pia ding hi hang. Topa minthanna hi ta hen. Tuni-in ah amau nupa ki-itna, kingaihna, leitung a dam sung uh sihna lo buang, kitawngpak khawng a nuak ciah hi lo ding a, innkuan sung vai tuamtuam hangin ah, kinawh, kinuak ciahsak hi lo in ah, sihna lo buang nang kong khen kei ding hi, a cih pen thupi hi. Tua ahih manin ah, a kam bek hi lo in ah, amau ki-itna i muhpih theih dingin zungbuh hong keng uh ahih manin ah, zungbuh tawi pen hehpihna tong ding uh leh. Zungbuh bang hangin a kiten simin a zang hiam cih leh, a khiatna zong tampi tak om in cin, zungbuh pen manpha ahih manin ah lam gei-ah mawk kiat lo hi. Zungbuh a mihingte khut zungah i buh theih nadingin ah zungbuh pen tamveipi tak mei tawh zong a kihal, tamveipi tak a kibawl, tamveipi tak a kizun hi in ah, kungtaih sungah a kizuak ciangin ah thau tawh a kicing ngiat hi. Bang hangin a thau tawh kicing hiam cih leh, hih pen sik mawkmawk hi lo, suang mawkmawk hi lo in ah, hong pian nadingin ah thagui thatang tampi tak bei a, hong piankhiat nadingin ah amah mah in zong a vot a sa tamveipi tak a na tuah khit ciangin ah mihingte zat theih dingin ah hong piangkhia hi. Tua khit ciangin ah zungbuh pen i buh theih ding om khit tak ciangin ah mong nei lo in ah a mong zong kimu zo lo hi. Kitenna sungah i gen ciangin ah a thupi diakah i gen a tamzaw pen a mong nei lo zungbuh hi in ah, nupate a dingin ah zong i ki-itna pen kum khat sung cih bang hi lo in ah, mong a nei lo, bei hun a nei ngei lo itna lahsakna ahi hi. Tua ahih manin ah a kam bek uh hi lo in ah, a thu bek hi lo in ah, muh theih dingin ah zungbuh hong ken uh pen i mopa in ah monu tungah hong bulh masak ding hi. Monu a lel le khut bang ling kahkah liang e. Khai le monu na zong mopa hong bulhsak ding hi. Tu-in ah kiciamna thudotna manin ah zungbuh zong kibulhsak khit tak ciangin ah, bangbang hi leh mopa in ah monu a maihonna hi ding hi. Mipite in zong a kician a i muh theih nadingin ah damdamin hi le lo kim. Nguai nguai se. Ahi nuam lo dan a hi, kiza nguai nguai se bo. Lungdam ang ei, tu-in ah monu maihonna i neih khit tak ciangin ah, mote, monu le mopa, moliate letmat thuhna hun khat la phot ding hi hang. Hi la kai kileng mata. Teng zang ding maw. Khai le tuna monu le mopa ki-itna lai tawh zong muh theih dingin ah thukimna letmat thuhna hun sam masa ding hi hang. A masa in ah mopa in ah letmat thuhna hong nei ding hi. Tu-in ah monu letmat thuhna hun ci lai lai ni leh. Hong na ding phei kik maw. Tua le moliahpa. Moliahnu. Kilen pah liklek bek hi tuna maw. Tununga bentungah ka va le thate kilen nuam mawngmawng lo. Chairman pan a kilen ta uh le ci a pasal na khut a kaisa lawmnu ut lo mawk. Zan ciang bang a ci diam bel thei hangin maw. Tun bel na kilen deuh ua, na kilen deuh ua, ha. Tua ding ai ve. Lungdam huai lua hi. Hehpihna tawh monu le mopa mai hong neih lai uh le maw. Ina thungetsakna nei ni na. Nu le pa hi zongin ah sanggam u le naute, tuni-in ah monu le mopa dingin ah a thupi mahmah thupha piak theihna hun khat ahih manin ah thunget khopna khat nei ding hi hang. Inntek siapa hi zongin tuni-in ah monu le mopa deihsakna tawh hong pai thungetsakna pia nuam khempeuh a dingin ah hun khat la nuam hi hang. Siapa hong pai inla, tua lo sia dang i omna guai, hong kihel dang i omna Pasian nasem sia, hong pai phei lai vo. Makaite hi zongin maw, ya, Kapkim nu zong pai to le maw, nu Hau, ya, nu Hau mate. Pai phei maw. nuamsa in, Pasian adingin ah nupa kal nuntakna kizopna ah etteh takcing nupa nuam innkuan hoihte hi ta hen. Mihing lam panin ah Pa kiang kong ngetsak uh, kong thumsak uh, leitungah cidamna, leitungah sepna bawlna daupaina, nu le pa kalah suan le paak, tanu tapa tawi-in Pasian a lungkimsak innkuan nupate hi tawntung ta hen. A om omna uh ah zattel cingin, mite adingin limtakin ah a man nei a manpha a kizang thei tanu tapate hi henla, a nu a pa tuak uh zahtakin, u le nau tuak kizahtakin, amau pumpi mahmah zong kizahtakin ah, khantawn in a sih dongin cihtakna tawh a ki-it a kingai nupa hoih nupa nuam hi tawntung ta hen. Ka Topa Jesu na min tawh thupha pia-in nangma khut sungah apin thu kong ngen hi Topa ka Pasian aw. Amen. Khai le, thungetsakna i man khit tak ciangin ah letmat piakna hun nei nuam hi hang. Khai le, na vek un na tup phot vo le maw. Tu-in ah kitenna hun i man khit tak ciangin ah, taka cake hong keng uh ahih manin, mo-atna hun khat la ding hi hang. Masa in ah monu le mopa hong din nading un ah Jesu min tawh sam masa nuam hi hang. Tua zawh ciangin ah mo liah tegel in ah, mei na na kithawi ding maw, na na ding un la. Ni pai hong taite kikim kei ve mate, khat niam de. Hih pen a numei lam ci leng hi lo de maw. Hih pen a sang deuh, kap kim sang ahih ciangin ah. Khai le, na ding vo le maw, mo liah tegel zong na ding vo le. Na meu na de vo maw. Pia vo le. Kikha phot leu cin zong maw, tua phayawng tai de sung paisuk vo le. Na wa tuak de vo le, bi vo le. Khut beng ziazia ne guai, khut beng ziazia vo. Ai le, mo-atna hun i sak ni in ah, i kengmoh zong a milim zong nasia mahmah hi. Khai le. Monu le mopa a atsak ding ni. A khut uh kituahtuah khia mah. Mipite in khut beng ziahziah ni le. Lungdam mahmah ei. A nih un a kikai tantan kei sam ei. Siam mahmah uh ei. Tu-in ah monu le mopa mo kibahsakna hun i sak phot ni le. Monu na. Kibak tua lai ding uh hi. Ei, hong kibak lo ta ding nuam mel kei guai. Lawmte bel kibakbak ta ei. Khai le, lungdam mahmah ing ei, tuni-in ah kitenna tawh kisai nuamtakin a gualzawhna hong pia Topa tung lungdamna ko hi hang. Dentak ciangin ah mo a cian laiteng naupangten ngaklah ngel in cin maw. Amau i mopawi ni khawnga i piakkhiat theih a thupi, mipi a ding hi zong a thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah i sepna bawlna khempeuh nupate a dingin ah Pasian hoihna thupha a sanna uh hi ta hen. Lungdam ei le, tu kik ni maw. Khai le, tu-in ah inntek siapa, Sia Sum Lekte nupa mo a laitak ding i cih leh lawmten tem hong man pai cianga la kisam man lo dan hi na. Bangbang a la nungsam mai ni maw. I lungsim ah mo a tat dan tuan ni na. Siapa, inntek siate nupa khutbetna tawh muang ni guai. Sinlei lia pal za tam lai-a, kei a ding a manpha pen, a hoih pen le i thuai pen, mai aw nang na hi. An bangin mu bang hong ngai ing, a tawntungin ang lai nau bang hong pom den ing. le. Wow, wow. Halleluiah. Ina siangtho kitenna mate noptaka hong piaksak, picing taka hong piaksak siapa mailam ah Pasian zasak semsem ta hen. Tu ina nidang ina a beisa tuma lian ina tang piang hi a, tu ina pa hi ta ding hi. Amen. Tu ina nonu a beisa un ina lia hi a, tu ina nu hi ta ding hi. I kipsakna na vekpi na khutbetna pia ziahziah ni. Amen. Pahtawina la saksak siapate nupa zong mailam ah Pasian zasak semsem ta hen. Hunte a ban ina pai ni na, tu ina mumung tung pan maw. Ina pahtawina la mah khat, uapna la mute khat ngai ni na, amah le a hu Kha Siangtho khutbetna tawh muang ni le guai. Lungdampi mahmah hang e, Pa Kap Kim. Ina kong lasak ma ina tawm khat tha ka piak nop ina, i kingaih lai khawng pen bel nuam mahmah e maw. U aw, nau aw, mah kici tangtang ina i kiten khit khawng ciang bel khat veivei haksatna dahna khawng kituak thei in, tua khawng ciang i minpi khawng pai ta e maw. Tua khawng ciang nidang tawh kibang kei si cia ci het lo a mate. Lungduai tak ma, Pasian mah tawh kalsuan khawm a hanciam to ding tua mahmah thang pe nuam ing e. Ina, Pu Moses Pau ci dan le ki-it mah leng nuam a ci mah bang ina ki-it thei ding a Pasian thupha hong pia in, mopawi zong tam semsem, kinawh mahmah ina. Ka paipaina hih lam ah a sa hi in, kei zong khat veivei ciang ning pian dek se le maw. Ahi hang ina mopa i deih ahi ciang ina no zong hih la bekbek hong ci lo ina hong telsiam un, mopa i hong nget ahi ciang ina ngaih Jesu tawh tha pe nuam hang e. Power on. Power on. Connected. Tuaite in hih bang khen kei hen, zia le tong in hih bang khen kei hen. Hih bang khen ngei lo ding sin thu i ciamsa hi. Ngai aw nang le Jesu tawh ma ciang suak khawm ni. Na kilen teta, na kipom teta sa lo. Lengphei gualten khenna ding sin thu hong leu zong, hih bang khen lo ding sin thu tong i ciamsa hi. Ngai aw nang le Jesu tawh ma ciang suan ni. Neih le lam gual eng lo ding sianin hong siam hen. Tul le zua in hih bang khen kei hen. Zin le sian in hih bang khen kei hen. Sihna lo ngal hih bang khen kei ni ngai aw. Cin le tuaite in hih bang khen kei hen. Zia le tong in hih bang khen kei hen. Hih bang khen ngei lo ding sin thu i ciamsa hi. Ngai aw nang le Jesu tawh ma ciang suak khawm ni. Tul le zua in hih bang khen kei hen. Zin le sian in hih bang khen kei hen. Sihna lo ngal hih bang khen kei ni ngai aw. Cin le tuaite in hih bang khen kei hen. Zia le tong in hih bang khen kei hen. Hih bang khen ngei lo ding sin thu i ciamsa hi. Ngai aw nang le Jesu tawh ma ciang suan khawm ni. Ngai aw nang le Jesu tawh ma ciang suan khawm ni. Ngai aw nang le Jesu tawh ma ciang suan khawm ni. Amen. Zangnuam taka mede. Omna la pahtawi na langsaksak mumu mailam ah Pasian in zasak semsem ta hen. Amen. Bana pai ni na tu ina, Pasian kammal tawh hatthonna pia dingin a siapa Sia Khup-pi a sam hi ni. Ka penna tawh muang nei le. Masa in ah Lai Siangtho simna nei pah ning. Hebrew lian 13 a neu 4. Mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut uh henla, zite pen pasalte tungah citakin, pasalte zong a zite uh tungah citak uh hen. I simna kammal Topa in a thakin thupha piaksak hen. Amen. I hun zong ummawh sangin a man baih i hih manin ah i lungdam hi, hunpi sau thei hi cihna hi cin maw? Tua ahih manin ah bangbang hileh i mopa i monu in a ngaklah phial zongin thusuak dandanin a gamta to ni in ah i zawh baih leh amau a hampha hong sawt pian leh lah a sawt cinin mate. Bangbang hileh Pasian kammal tawm beek i pulak lo in ah i lungkim zawh ngap lo ahih manin ah Pasian kammal pulakna nei ding hi hang. I Lai Siangtho simna sungah mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut uh henla, zite pen pasalte tungah citakin, pasalte zong a zite uh tungah citak uh hen. Lai-atpa khat in bang na gen hiam cih leh, nupa i cih pen tuipi gei-a inn kilam khat tawh kibang hi ci. Tua inn kilam pen a foundation, a khuam a kip mahmah kei leh, tua tui hong khang henla, hong nawng mawk leh, oltakin ah tua inn kilam pen tui in tai thei ding a, a sungah a kizang van le nate kithehthang in ah tuipi sungah mangthang thei hi. Nupa nuntak khopna sungah zong hih inn tawh kibang a, a ki-it thei ta dingin ah bangzah in ah tuihualte nawk ta leh kip ding a, a sunga vante mangthang lo ding hi. Ahi zongin ah ki-itna bulkip a neih kei mawk leh pen a bul mangthang bek lo ding a, a nupa uh a, a khol uh, a sunga van hoih van manphate nangawn mangthang thei hi, ci ahih manin ah tusun in ah hih mopawi sungah ka gennop thubulpi bang hiam cih leh, nupa hihna sungah hong kipsak ding khuambul ci-in ah a thulu dan in ah kong koih a, tuni in ah i khuambul en pha in ah, i khuambul vel pha in ah, i nupa kal ah innkuan sungah i kilamna ah bang zang i hiam ci-in ah i kitel nak leh, a kip a kho ding tawh i lam nak leh huihpi nungta leh lauhuai lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nung in ah rehearsal na na nei in ah monu kiang khawm, nang Malaysia na tun kum bangzah pha ta hiam ka cih leh, kum 1 ci hi. Kap Kim bel thei kai te dong nawn keng. Tua leh na kingaih uh kum bangzah pha ta hiam ka cih leh, Kap Kim in a lu khuat mualmual in ah, kum 1 hi mah inteh, ci. Kum 1 khawng hi mah inteh. Tua leh khawm nang koi a om na hia ka cih leh, Kawlpi a om hi ci. Tua leh kibang ci ho na uh a ka cih leh, Kap Kim in ah huate tawh e ci. Huate tawh e ci pen ken zong tel pah lel e, messenger khawng mah hi ngel in cin maw. In amau kitenna pen huate tawh a kizopna tungtawn a, khawm zong Malaysia hong tung in ah, tua ciang nupa a suak thei hi. A nihna bang dong ka hiam cih leh, khawm kiang, tua leh nang songgai lang a om maw ka cih leh, om sam lo e, ci. Kawm na hia ka cih leh, koi teng ai ta, Sanuai na, Sanuai mate, Sanuai ah ci. Tua leh a Sanuai ah nang om a, Kap Kim hiam a, bangci dan a kiteng ding ciang nong vaihawm na uh a ka cih leh, amah hong pai pahpah e ci lai. Ya, Nu Hau in zong theihpih lo ding, Sia Sum Lak in zong theihpih lo ding, Kap Kim pen Sanuai va tung pahpah dan hi. Tua pen itna hin thupi sa ka hi ve. Tung pahpah kei leh tuni ah pumkhat suan a om lo thei maw. In bangbang ahi zongin ah i gen nop bel, i lungdampihna le kiteng taktak ta ahih manin ah i kitenna i bul bang hiam, aina i ki-itna bul bang hiam ci-in ah limtakin ah i kivel phat kei leh huih hong nung ding a, tuite hong khang ding ahih manin ah tua ni tak ciangin ah ciah mai ve le na ut leh i cih leh pen senpi lo ding hi. Ina kong pai kawm ina bang ngaihsun ka hiam cih leh nupa kiten theihna ka na mawtaw tungah ka ngaihsut uh ciang a bang thu li khawng mu ka hi ve. Khatna bang phawk ka hiam cih leh a ki-it khempeuh kiteng hi lo hi. Aina, na na ngaihsun leu cin nupa a suak khempeuh a ki-it velval hi khin lo na. Aina, a ki-it mahmah kiteng zong om ding ahi zongin ah, a ki-it khol het lo a, a kiteng om ding, om tham a. Tuate pen i minam sung bangah ei i nu i pate hun lai bang kingai khol ta kei leh, ni nungzui cih mah, bang nungzui cih mah, mate a tuamtuam om in ah, amau zong nu le pa vai peuhmah kiho ngei ta kei leh, nu le paten deihsak in ah tua pen kigawmsak hi ve. Tuhun ciang bel tam nawn kei maw, i muhna. Nidang lai hun in ah amau a kingaih loh hangin ah nu le pate deihsakna tawh a tanu le a tapa gawm in ah a numei bang it lo luai tak ciang a, deihtak a pum le ta pasal in ah a puak liang bangin a na kiteng bang om tuak ahi ve. Tua pen kitenna nam khat hi. A nam nihna i kiten theihna bang mu ka hiam cih leh, khat veivei a numei zong senpi lo lua ahih manin, khat veivei a pasal zong senpi lo lua ahih manin ah, dinmun kician khat i dinna senpi lo, i omna inn senpi lo, i nasep senpi lo, i vai tampi tak senpi lohna hong om tak ciangin ah zong sawm ta kei lehang, itna ngaihna om masa ta kei leh, i gamtatna khat, i nasep khat, i omna khat i senpi loh manin ah zong a na kiteng kha zong om hi. Mani sana om kha ding hi, zong om takpi hi. Tua khit tak ciangin ah bangci dan a na kitenna om thei lai hiam cih leh, a ci ni ah, aina, zong senpi lel, a numei senpi, a pasal zong senpi, nasep zong senpi, senpi mangin ah, nupa ding taktakin ah kiho kikup zong om ngei ta kei leh kithuahna nai ahih manin ah, min dong le lawmta hi ung kici in ah, a kingaidan pua lo in ah lawmta kithuahna, kikholhna pan ah zong sawm khol lopi in ah nupa hihna, innkuan hihna a na nei kha zong mi kiom thei hi ci-in ah mu ing. Tua ahih manin ah ngaihsun lehang om toto lai kha ding a, ahi zongin ah ka gen nop bang hiam cih leh, a ki-it valval a kiteng a om mah bangin ah, ki-it lo khol lo a kiteng zong om a, omna senpi loh manin ah, nuntak khuasakna haksat luat manin ah, pasal nei kha zong om in ah, zi nei kha zong om in ah, cih bangin ah leitungah kiten zia nam tuamtuam om a, tuni-in ah Kap Kim le Khawm te nupa adingin ah ka tuatsak tak ciangin ah kum khat bang kingai velval sam uh ciangin ah hih bel hoih ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah kingai man lo a i kiten tak ciangin ah, innsung khat a i om tak ciangin haksatna tampi tak zong om in ah, i phutkhak tampi tak om thei hi. Tua ahih manin ah tuni-a nupate pen kingai mahmah ahi zongin, bangbang dinmun tawh kiteng ahi zongin ah, na nupa uh na kip nading un ah na khuam uh en un. Tuni-a pumkhat na suanna uh khat in ah hong tawsawn maw, ahih kei leh hong hanthawn maw, ahih kei leh a pasal a hauh man maw, ahih kei leh a zi a hauh man maw, tuate i bulphuh leh hong bei thei a, tuate sangin a thupi zaw i bulphuh ding tampi tak om ding a, tuate sungah ki-itna khuambul, khatna itna khuam ci ding hi hang. Halleluiah. Itna, Korin masa lian 13 a neu 4 pan i sim tak ciangin ah, itna neite a lungduai-in migi hi. Itna neite in hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Itna neite a kilawm loin gamta lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo hi. Itna neite lungkia ci om ngei lo hi. A upna, a lametna, a lungduai takin a ngaknate uh a mawkna ci om ngei lo hi. Topa minthanna hi ta hen. Hih takah Paul in bang thu na gen hiam cih leh, itna i cih pen lungsima it ngeungau hi bek lo in ah, Paul i deihna pen love by action. Mate, itna i cih pen gamtatkhiatna, i lungsim sungah, i ngaihsutna sungah feeling ciang itna hi lo a, itna taktak pen gamtatna hi a, gamtatna i cih pen piakkhiatna hi. Halleluiah. Efesa lian 5:25 sungah, pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin ci ve. Pasian in ah leitung mite hong it mahmah ahih manin ah, hong itna hangin a Tapa Jesu Khrist bang ci ta, hong piakhia hi. Tua piakkhiatna hangin ah mihingte a dingin ah tawntung nuntakna a kingah thei Pasian hehpihna, Pasian itna ahih manin ah, itna pen piakna tawh kizom tawntung hi. Tua hi tak ciangin ah nupate in ah zong hih i nupa hihna, mate, tuni-a i kitenna, pumkhat i suahna pen hong it mah veng aw, hong ngai mah veng aw, nang tawh kimu kei leng ka lungleng mah ve aw, cih ciang hi lo a, tuni-in ah na itna pen, i itna pen i kipiakkhiat ding hi. Amen. Den-in ah monu mai hong hong a, hong hon khit tak ciangin ah tawm khat a tam, a tal hong nam cauh sam ahi ve maw? A taktakin ah a kilawmsakna ah a kinei zong hi khol lo a, itna lahna hi. Halleluiah. Zum ding zong hi lo a, minute 1 bang na tawp ding hi lai ve. Hi mah lo maw? Sum tampi bei a, pawlkhat bang Kawlgam pan a parcel sam leng bangzah bei ta? I vekai thei ven. Kawl sum in ah teng 20, teng 50, a yen tawm lopi. Tua zah a kisam a parcel kivaihawm i hih leh, guai mipi mai-ah minute 1 bang sikhup dan ah tawp in ah, hi na. Zumhuai lo hi e. Halleluiah. Zumhuai peuhmah lo, nang a dingah na tawp ding, na nap ding, na kawi ding, nang i khut sung hi a, na ut ut a na bawl ding hi. Ut ut a bawl cih ciang bel thaithak hong bawlsak ding ken maw? Na kawi ding, na nap ding hi. Tua ahih manin ah mite in ah nupa hi ci-in ah hong theihpih ding a, a tiamatpih uh ding a, mihing hih zah hong pai ahih manin ah amau mai-ah limtaka i zat ding thupi hi. Kiteng kiksak leng bel tua zang leng zangsak ta ding ka hi ve. Minute bang in, minute 1 sung tawpsak ding. Minute 1 sung. En, a zumhuai lo ding tata zumhuai dan a tuat hi ve. A taktaka kinap kitawp cih khawng pen a style a kitawp hi lo hi ve. Bang hang ahi ta? Itna i kilahna hi ve. Tua ahih manin ah papi nupi tampi om, na kitawp ngei un na. Ute naute, tuni-in ah kitawp un cih pen thang pia nuam ing. Ahi zongin ah kingai tete uh ang ci-a paina khempeuh kihih gaigai ding bel i sam kei in mate. Tu-in ah i lawmpa vaikuan hong tung kinam cih khawng thupi ahi ve. I zi khawng vaikuan hong tung tung thei maw ci-a i kinap pen thupi mahmah ahi ve. Tua ahih manin ah tua pen kitawpna namtui, kitawpna siangtho hi a, a taktakin ah hih, bangci dia, ci le sa, sexual lampang lunggulhna, en tua lampang i lungsim koih ahih manin ah zum hi zaw hi ve. Tua ahih manin ah Mikangte bangin ah hih kinapna kitawpna pen amau sex tawh kizomsak lo in ah itna, itna na lau ahih manin ah i muh tanga kitawp lel. Ahi na, tua pen amau a dingin thupi mahmah in ah, etteh siam le hang zong ei a dingin ah kei bang thupi ka sak mahmah na mi. Tua ahih manin ah tua i gen bang hiam cih leh itna, itna hi a, sawltak Paul in ah, pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. Ci ahih manin ah hih pen pasal in ah a zi a it nading hi a, a zi in zong a pasal a it nading in ah hong gen hi a. Tua santakah Pasian in ah Jesu piakna tawh itna hong lah mah bangin, hih takah i monu i mopan zong kinap kitawp hi bek lo in ah, na khualzinna panin ah, na vaikuanna panin ah muamkhum tang khat na zi na pasal na puak pen nak lungdam mahmah hi. Halleluiah. I tate kia lungdam hi lo in ah, en i tate muamkhum khawng pen nu le paten a duh lo ding sa hi ve. Duh sim veve hi hang. A hiang naupang dan ah hong kipuak a, hong kinaupang bawl hi lo bek in ah, muamkhum ci kei ni, motho khat ahi zongin ah, cihte pawl pen itna sungah i kilahna a thupi mahmah hi a. I siapa inn khawng i hawh tak ciangin ah i guak tanga pai den lo ding e. Bang tawh pai ding? Zo-ak kong khat khawng tawh pai ding hi ve. Amen ci vo le. Nupate kia kilak thei lo, en zong i siate tawh itna lak thei hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah khut hawm guak khawng a kihawhhawh lo dingin ah, it takpi le muh theih dingin ah, lawn theih dingin ah, bang hiam maw khat i kipuak tak ciangin ah i ki-itna pen a kho ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tua i gen nupate innkuan lam dingten zong i kilamna pen leitung lunggulhna ciang hi lo ding a, ki-itna, Lungsim sungah ki-itna ciang hi bek lo ding a, kipiakkhiatna dongah itna, itna gah, a gahkhia thei, muh thei itna tawh i ki-it ngiungeu leh tuni-in ah tua den a i gen ahi, tuipi gei-a inn kilam pen bangzah in ah tuite khauh ta leh hat ta leh kuaman nawk zo lo ding hi. Halleluiah. Pasian a gawmsa mite kuaman khen kei ta hen. Lai Siangtho sungah a gen ahi ve. A gen zenzen hangin ah nang na zat kei a na cin kei leh Lai Siangtho sungah om pen nang a dingah na lak kei leh kip tuan lo ahi ve. A kip theih nadingin ah i nupa in ah tu-in ah inn thak khat a lam ding hi ta ahih manin ah i lamna pen a pasal in ah mawtaw a neih man hi lo ding a, a pasal in ah cycle te a neih man hi lo ding a, a pasal nasep a senpi man hi lo ding a, bangmah nasep a nei kei zongin, mawtawte a nei kei zongin ah, inn le lote a nei kei zongin ah, a zi in a pasal beel, a pasal zuan hong pai in ah hong zuanna a thupi masa pen itna hi ta hen. Khutbetna pia dih ni guai. Tua ahih manin ah nupate a monu i mopa ahi zongin ah tua itna pen kei a hi a cih uh leh ka zi ka it hi, ka pasal ka it hi, tuni ka piak theih ding bang. Na vaikuanna panin ah letsong pua den puak den zo kei ni teh. Na kam tawh zong khat veivei na gen man loh hun om kha inteh. Ahi zongin itna kilak thei a, a tal na nam kei zongin ah, ahi na, pasalte bang pen numeite pen heh baih mahmah mawk a, zong lungdam baih mahmah hi. Amen ci aw, papi pawl. A tungah na khut nga kei lecin na lawmnu nuak hi ta hi ve. Kei a ka genna hi lo ai maw. Nupa lumkhawm in ah pau loin lupsan lecin pen amah a nuak khin hi ta hi ve. Tua hi manin ah pasalte tungah numeite kinga mahmah mawk ahih manin ah, lumta ni ei, lawm aw, hong it ing ei. Ahih kei leh na khe langkhat khawng tawm vei sung koih phei pong lecin zong amau lungkim ahi ve. Na theihna Kap Kim. Hong it ing na cih det zo kei leh zong na khe langkhat beek a tungah a phei tung nga phei inla, mate. Tua pen a thupi mahmah hi na, i zat zawh zong i zat theih ding itna ahih manin ah nupa kikal ah hi zong itna pan a hong po, mate, hih banga itna gah i lahkhiat theih leh thupi mahmah ahih manin. Monu na zong hong ngak leh na khe gik si e, na ci lo ding mate. Na pua hithiat lecin innkuan sung senpih ding hi. Topa minthan nai ta hen. A nihna khuambul dingin ah i ki-itna, i nupa hong kipsak theih dingin ah bang hiam cih leh kimuanna hi. Kimuanna ci vo le. Nupa kimuang zo lo mi nak tam mahmah hi. A lawmnu nong na sem, a pasal na sem mawk ahih ciangin a khasum sang le a sum uh sel tuak. Sel luak i za sel mang in a, a tawmna ka sum la na hi a bang kici kha liang mate. Ute naute, nupa kal ah kimuanna a om ngei kei peuhmah leh pen bangci na om mawk ding? Tua ahih manin ah numei nasem, pasal in zong nasem ahih manin, nasem tuak nong hih uh tak ciangin ah numei in zong kei cih lungsim khat hong nei gige thei hi. Pasal in zong tua lungsim hong nei hi. Tua ahih manin ah Khawm in zong nasem ci-in ah Kap Kim in zong nasem hi. Na ngah khempeuh no a hi a, na zat khempeuh no a mah hi. Tua ahih manin ah i zat zia, i zek zia a thupi bang hiam cih leh lawm lungdam ko ni, i khasum tung lungdam ko ni. Bangci zek ding kikum ding hiam? Amen. Tua ahih manin ah na pasal kiang na sum tun man lo, na zi kiang na sum tun man lo a, kongtai khawng na ban pah leh bel lungsim dam lohna hong kipan ciuciau ding hi. Na zat val teng khawng na kiap uh leh na zi lungtangah meima ciuciau hong hi ding a, na pasal lungtangah hong meima ciuciau ding a, hong tamvei luat ciangin ah nai hong tawm ding a, zato nangawn a kipai thei hi. Tua hi tak ciangin ah kimuanna cih pen nak thupi mahmah in ah, na pasal gamlapi ah a pai leh zong, na zi nusia in ah gamlapi ah na pai leh zong, na zi pen na zi hi a, i mangngilh loh ding thupi. Khatvei nidangin ah Sente tawh biakinn khat ka zat khop laitak un ah, Nigeria panin ah Pasian nasem pastor khat hong pai in bang thu gen hiam cih leh, amah pen Michael Jackson a bang zehzah khat hi in ah, hong paina zong mi in ah, "Nang Michael Jackson hi a, lam na siam hia?" hong ci ci e, zong kibang sim takpi e. Hong paina ka tunna hotel ah kong hong kikiukiu ci ve. A tamvei sim hong kikiu ciangin ah ka pusuah leh, kong ka hon leh, numei nak hoih lua mahmah kong gen nading lian in ah, "Na deih hiam?" hong ci hi ci. Kong pan ah bawng hawl lawi hawl in ka hawlkhia ci ve. "Paikhia nang numei, kei Pasian nasem ing," ci-in ah ka nawhkhia ci. Ei pawl lele dang, welcome. Welcome in. Ute naute, numei le pasal kikal ah hih pen a thupi mahmah hi in ah, gamlapi takah i zi tawh, i pasal tawh, i tate muh lohna dongah i om laitakin ah hih cihtakna pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah, Kap Kim bang bel a tua ci lala din mukhol ka nge. Amah bel a zi tawh nak lungkim lo ding hi lalai ve. Nak lungkim lo ding. Nungak khawng va hi haihai peuh la, "Pai khin a pang beng kha ning e," a ci ding hi mate. Kap Kim a pen piatpiat tata. Gilo hello napi in ah a kam khel cicia tai ve pa pen. Tua in ah kimuanna, mate, kimuanna thupi mahmah in ah, sum i neih ciangin ah i zekzia dingte ahi zongin, lawm nang sum bangzah, ahi na, nang bangzah zang, ahi zongin ah, i zat a lo thei lo, i zat le zong kigen sensen, tua pen kimuanna hi. Tuni dongin ah ka buaipih mahmah nupa om in ah, a nupa uh a na sem in ah sum zong a tuamtuak a khia, a kem. Sehsuah bang pai le min nei ang pai lanlan vial ahi ve. Kei ka lungdam khol lo ahi ve. A sum a khiat hang ka lungdampih lo in ah, tamveipi gen in ah, na sehsuah uh gawm un. Mi muhna etlawm lo hi. Zi min maw, pasal min maw khat zui un, ci ta lehang. Tu ciangciang zui lo. Piakkhiatna lam bel, piakkhiatna bel man hanciam vang lo. Ute naute, limtaka i ngaihsut kei leh, ahi na, a ki-it dan mahmah i bat hangin ah, i sepkhiatna panin ah mite in i nupa kal hong muhpih, hong theihpih mawk ahih manun, tua pen bang hangin ah sum tuam na hiam cih leh kimuan lohna pan ahi ve. Kimuang mahmah le uh, ahi na, kimuang mahmah le uh. Koi a koih nei a, bangci nei a, kicici kul lo, i kisap leh kidong ding, kikum ding in ah, zek nading mun ah a zek thei dingte hi hang. Tua ahih manin ah, tuipi gei-a inn pen tui khang in ah bangzah hat ta leh, hih khuam, kimuanna khuam tawh nupa kal i lam nak leh tuite nawk pai zo ngei lo ding hi, ci thu a gen nuam hi hang. Topa'n tua ding thupha piaksak ta hen. A thumna, khuam bul thumna bang lak hiam cih leh kizahtakna. Kizahtakna thupi mahmah in ah, nupa, zi le pasal kikal pen ei gel kizahtakna pan ah mite in hong zahtak ding hi. Zite khawng lengla nei ding a, zite khawng pai hi deuh, thelthal cin, hulam na pai deuh ci le cin, mi nong zahtaksak dia. Na zi pen mite muhna thelthal cihna ci-in ah, mi in zong thelthal hong cihpih ding ve. Tua in ah mite muhna semsem ah i kineih ahi phial zongin ah, lawm aw, ahih kei leh ngaihno aw, ahih kei leh hani aw, no na zi uh bangci sap na uh le guai? Sia Sum, nang bangci sap na hia? Nau na cih leh sianu bang kingeksak dakdak nong ding. Nau na cih ciang u mah hi pah ve maw? U i ngah nop leh nau cih kul dan ahi ve. No gel na kibangci sap uh tam maw? Kap Kim na kisam ngei ta uh hia? Tua ahih manin ah, a thangno nu, thangno pa cih ding la piang nai lo a cia maw. Na kisap dan ding uh zong tawmkhat na ngaihsut kul e. Tua ahih manin ah, i kisapna mahmah zong pen mite hong zakpih theih nupa kal kizahtakna hi mawk ahi ve. Lai Siangtho sungah Sarah in bangci ta, bangci sap ai ta lawmpa pen? Topa ci ve maw, ka Topa ci ngiat e. Ute naute, Topa bel zong kici liang kei ni na, u aw, ahi na, ahi kei nau aw, ahi zongin ah, i kizumhuai lo hi e. Mi in hong za khat le u ka cih lam khawng cih ding hi lo hi e. Hong zak semsem le manpha semsem ahi ve. Ahi na, Khawm in zong na lawmpa bangci sap ding? Kap Kim khawng na cih ziau le mate. Bangbang hi ta le u na cih ding hi photphot ahi ve. Tun ci sin aw le. U Kim ci aw. Nang bang min deih na hia? U Piang maw? Hello, hello khawng kici ding hi lo mate. Bangbang hi le i min tawh. Nang pa. Nu pa ka. Nang nu hong pai ta ve khawng kici ding hi lo na. Bangbang hi le i min ahi zong na, i min neu tawh maw, ahi kei u maw, nau maw, ci zong mate. I kisap ding. Ko veng a khatte bang chitchit kici nong ahi ve. Ka za sawm tak ciang ken zang thei mel lo e, bai khat tawh kibangsa, chitchit ci ding pen naupang vai sa pian e. Ai, amau limzat mahmah na mi kawm la kisa, hai chitchit ciah ni e, kici bia lian mate. Amau a ding a nak senpi luai ve. Tua ahih manin ah mi zat dan i zat nop kei phial le zong en ei zat ding khat phuak tawm in ah mate. Ken bang zang ka hiam cih leh ka lawmnu ka sap tak ciangin ah, honey ci kai ve. Keu kau se. Khat veve kun nai zong suak thei. Tua ahih manin ah ei mite pen ka tek tak ciangin ah i kingaih lai khawng bel u aw nau aw kici na, ta khawng nei toto le ah kuamah kici nuam nawn lo e. Khuapihte khat bang kicim tak mawk. A tu la nei pak lo i cia, tate la golmang khin ta, nau don ding om nawn lo mawk ahih ciang a, a pasal la ciamnuih hat pian thu, thugen giapgiap pawl hi na. A lawmnu cimtak lo ta e. A buaisak ding tu la om lo mawk ahih ciang zingsang tho lo, a lawmnu mei tawh to. Tawh khit ta mah a lawmpa pen, ko lamah khua dam ahi ve. Mei awi, a lawmnu mei kha mei sawn zel. Kiho ding mahmah om lo, gen ding om lo. Ki-en leu khat veivei i kiat bang kituak dualdual zaw lai. Gen ding mah om lo lua kisa, ki-en leng kituak sawnsawn. Dam maw ci ding lai lo. Mei kha le mei khunga tui mawk ahih ciang a. Ute naute, tuni-in ah nupa kal hong kipsak, hong khosak, huihpi tuihual hong dalzosak pen nupa kal bai a kizahtakna hi. Topa'n tua ding thupha hong pia ta hen. Mite lakah kizahtak a i kizahsiam nak leh, ahi na, lengla i neih ciang ahi zongin ah, i theih loh khat i dot nop leh zong kammal hoih, kam cidam pen i zasiam nak leh mite in ah, aw, hih nu pil mawk ei, hih pa pil mawk ei, hong ci ding a, mite pahtawina i nupa kal hong kipsak ahih manin ah kizahtakna pen nakpi tak thupi hi. Hong zahtak ing ci-a kam tawh kigen nam hi lo a, hih zahtakna pen gamtatna tawh kilah ding hi a. Gilkial mahmah ta leh tuni dong kei bang ka lawmnu in ah ankuang bang pen kei lo a an ne masa ngei lo. Kei bang hiam aw khat tawh vaibuai a kei leh na na ne mai o ka cih kei ngal peuhmah leh pen kuang peuhmah an peuhmah sawk ngam ngei lo. Tua zah a aman hong lah itna hi ve. Na ne ziau lel leh kei zong heh het lo ding hi napi-in ah, a pasal itna zahtakna hong pia in ah, a lo theih lo ahih leh zong, ken na na ne mai o ka cih tak ciangin ah aman na ne in, a tamzaw thamtham hong ngak in ah, kei pen, kei bel laibawl a buai den ka, a tamzaw thum vei bang sap kei leh ding khia zo lo. Tua ahih manin ah bangbang hi leh ci-in ah a thum veina ciang pai in ah nekpih an bang na khing kei ta ci dan. Tua ahih manin ah ka zi in ah kei hong pi bawl zah in ah, kei a pasal in ah ka zi pi bawl zo lo zaw a kimu kei ve. Ka zi hong itna bang mat tam zaw a mu kei ve. Lengla hong pai le zong i paukhialh ding a kilawm lo kam khat nangawn, mite lungsim ah ciapteh theih ding kam cidam lo khat nangawn zat khak ding kidawm mahmah in ah limtaka om ahi. Tua ahih manin ah taka Kapkim na hi zongin, Nuam na hi zongin ah, ei guak i om ciang bel a tuam khat zong hi kha mancin, lenglate om ciangin ah, aina, mite om ciangin ah a tuam khat hi ding hi. Tua ahih manin ah tuna bang hi taka Nuam pen, hia a tengnu, Nu Hau mate, amau innkuan khat hong hi mawk hi ta hi. Inn sung khat ah hong om mawk ding ahih manin ah Nuam i picinna pen kal khat sungah kimu thei ding hi. Tua mah bangin ah a nu i picinna zong kal khat sungin ah a mo in muhsak thei hi mawk ding hi. Tua kawmkal ah pasalte zong haivang lak le i zi le i nu khawng kitawngsak ding hi lai ve. Tua ahih manin ah nu le pa le mo i omkhop tak ciangin ah buaina zong om baih mahmah nuam in ah, pasalte i pilvang mahmah kei a, i zi khawng gum lua pah, i nu khawng gum lua pah, i pen kitelkhialna om piang baih mahmah ahih manin ah, a hoih lo khempeuh zong, na san theih loh khempeuh zong hoih kei cih ding pah lo. Meh na duh loh khempeuh zong lim kei cih ding hi lo a, damdam in ah a lim hong piangpiang ding hi. Topa minthan nai ta hen. Tua ahih manin ah ute naute, thu nihna i gen bang hiam cih leh, nupa kal nuntak khuasakna sungah kimuanna, kimuang ngiungeu ding, na lawmpa muang mahmah lecin. Ken lawmnu kiang bang gen ka hiam cih leh, khat veivei bek sum khak dan ahi zongin ah, mawtaw sap dan khawng ahi zongin ah, sin dih ve ka cih leh, ken nang hong muang mahmah ka hih ciang ken sin kul sa lo ci mawk ahi ve. Bangbang hong ci ta zong ken lo, tu-in ah sin ta uh ci-in ah, tu-in ah tuni bang ko veng ah ban kat bawl ngeingai ka hih ciang uh a, khu veng vang ang tai phei ka hi ve. Lawmnu pen amah zato pai ding ahih ciang a, Grab hih dan zong hilh pah. Buai ni penpen a kihilh ta dih ka hi ve uh a. Tua ahih manin ah khat veivei i zi in zong hong muan mahmah manin ah, aman a sin ding pawlkhat pen na na sin lo. A theih ding a kilawm ciang a na na thei lo zong om mawk ahi ve. I kimuanna nam khat hi a, i sin ding theih loh a phamawh. I pasal lo in ah meisa pia thei ding. Aina, i pasal lo in ah tuisa pia thei ding. I pasal lo in ah ban ah sum khak thei ding cih ciang pen nak thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah i ki-itna, i kimuanna a lian mahmah zongin ah sin ding theih ding a kilawmte pen numei in zong i hanciam ding thupi hi. Hai, tua i sin i genna pen a thumna hi ven maw, kizahtakna. Hi-in ah a tawpna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, nupa kal ki-itna innkuan hihna sungah kitelsiamna ci ding hiam, ahih kei leh kitelna maw, understanding. Thupi mahmah in ah, nupa i suah ma in ah, ei pen Mangkangte khawng dan a, aina, kum 3 kum 5 kingai pen tam khol lo hi hang. Kiteng pahpah ahih manin ah, i zia i tong kisin man nai lo, kithei man nai lo, kiteng hang a, i kiten hi tak ciangin ah, i pasal zia i lungsim tawh kibang lo, i zi omdan i lungsim tawh kituak lo, tampi tak om thei a, tua kikal ah na tua cih, aina, na gamtat dan, na kampau dan, na an nek dan kilawm kei ve aw, na cih tak ciang na lawm in za nuam nawn lo lian hi. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah kitelsiamna thupi mahmah. I lungsim dan lian in ah a pau siam kei zongin, i lungsim dan in ah na zi in meh a huan siam kei zongin ah telsiam inla, nang sanzawh ding na hanciam nak leh tua pen i nupa kal ah i kipna, i khona hi. Tua hi tak ciangin ah i san theih khempeuh hoih hi lo a, i san theih loh nangawn telsiamna i neih ding pen nupa kal ah nak thupi mahmah hi, ci-in ah telsiamna kigen nuam hi hang. Bang thupi lai hiam cih leh, na pasal in ah bang meh duh, a thak duh maw, a thuk duh maw, a kha duh maw cih nangawn zong nupa kal ah i kitelpih ding kitangsam hi. Na lawmpa pen coffee duh maw, niangtui duh maw, bang nam duh, Zingsang a thawh ciang man bang dawn, ahi na, a lup ding ciang bang dawn cihte pawl pen nupa kalah kitel in ah khat veivei nisim ai kei phial zongin ah, den a gen mah bangin ah khuasung na vak ni khat in ah ka lawmpan pen coffee duh mahmah i tak ciangin ah, ahi na, hua takah nang a ding ang kibawl khat bang nang duh lo khol lo na hih manin ah, ei, tua bang ahih leh ka lawmpa ka u puak mai ning e, ahi na, nong tho khat bek nong paipih a, na lawmpa nong bawl pen ka vakna pan coffee hong kipia in ah, ken la dawn ngam keng in ah, u aw, nang a ding puak ing ci-in ah dawn bawl zen lecin pen lungdam ing hong cih theih loh hangin ah a sungah hong itna a khang hanan hi zen ahi ve. Amen. Tua hi tak ciangin ah na pasal duh, na zi duh, tuate i duh loh nangawn kithei a, zat dingah kilawmte i kizat tak ciangin ah tua pen nak thupi mahmah hi. Kei bang ka lawmnu na ka duh thei coffee, kei coffee tama ka hi maw. Coffee ka hiang ka coffee duh pen hih zah khat hi se ve kia pen. Hai neu cilcil khat nei ka hi ve. Tua hai neu hi seh nga suah seh khat khawng hi se ve kei duh pen. A dim zong duh lo. Tua cianga mi na ka pai ciang sia nang bang duh a coffee bel dawn ning ei. Ka cih tak ciangin ah hong bawl gawp un ah hai dim khat pongman hi pah pai ve. Kam khat kam nih ka dawn leh ka tam dawn in ah bangbang leh, tua zah dawn mai ning ei ci. Inn pana ka bawlna leh sianu nong bawlna leh ka duh dan thei mana nisima tua ci bawl lo cih kul lo. Chu pawh ding, kha pian ding. Tua ahih manin ah Zion pawlpite zong ka duh dan nong gen hi ing ei. Nong bawl mawkmawk khak uh leh tawm cilcel ding in ah khum lo ding, kha pian ciuceu ding cih dan hi. Tua ahih manin ah hih takah khawm na hi zongin ah, hiah kim piang na hi zongin ah, tua i gente pen no bulphuh a gen hi hang. Tua ahih manin ah na nupa kal vuah tuipi gei-a inn a ding khat tawh na kibang uh a, tuni-in ah na khuam uh, na nupa khuam uh, na innkuan khuam uh, nambat khatna ki-itna khuam hi ta hen. Halleluiah. Nambat nihna, tuni-a hih zah lungdam taka pawi i bawlna pen i ki-itna in ah, i nupa kal suahna in ah, ki-itna bek hi lo in ah, kimuanna. Na pasal nai 10 in hong ciah zongin ah, 11 hong ciah zongin ah, pasal tawh muangmawh ngei lo, numei tawh muangmawh ngei lo, ka u pen, ka nau pen tua ci ngei lo hi, it cih takah hong it ka u hi ci-in ah kimuanna kitangsam a, tua mah bangin ah sum le pai vai-ah zong na zang kha leh, ahi na, cihte pawl pen limtakin ah kimuanna i neih ding kitangsam hi. Hih takah nuhau zong om in ah, nuhau in zong a mo limtak a muanna le a mo zong muanna hong om ding hi pai ve maw. Tua ahih manin ah innkuan bup a dingin ah hih kimuanna pen i zat ding thupi hi. A thumna i gen pen bang hiam cih leh kizahtakna hi. Kizahtak ding, mi kiang khawngah, i pawlpi khawngah i thei ven. A mote khawng a it zo khol lo zong i muh ngei om mai. A teeknu a it siam zo lo zong i muh khawng om mai hi. Ko venga khat bang pen thei nu cin nu mante mate, amah zong haupi mi in ah, nung bangin ah pahtawina pia in ah, amah zong a kum hong tam pian ta zong din ding pen haksa sa mahmah ta hi. Ai a monu in ah a khut pan hong len in ah, stage tawh hong kahpih in ah, a nih uh a ding khawm in ah letsong hong pia uh ahi ve. Ei pawlkhat hi leng nang na tu mai o, zong na kum tam ta, manlang nawn kei teh, keiman va pia mai ning e, kici kha ding hi. A monu in ah a teeknu ban pan len a, oltakin hong paipih in ah, hih taka pahtawina a ngahte hong piaksak tak ciangin ah a monu pen ka itna, ka muhna bang khang a na hi ve. Ei tua ding hi mawk mah ve. Ken pia thei le ling ei ci-a piak ziauziau ding hi lo a, kei bang mun ka hiam, mo din mun ka hiam, teek din mun ka hiam, kei kia kilawm hiam, ka teeknu tawh maw, ka monu tawh maw, ka pasal tawh maw, kua tawh kalsuan khawm leng hoih ding hiam ci-in ah ngaihsut kak a, khinkhai a, hong gamtat pen nakpi takin ah mipi mai-ah etlawm hi. Amen. Tua ahih manin ah kizahtakna i cih pen nu hong zahtak ing, ahi na, ka ta hong zahtak ing ci-a kam a gen ding pawh hi lo a, love by action i cih mah bangin ah gamtatna tawh lah ding a tamzaw hi. A tawpna i gen bang hiam cih leh Kitelsiamna maw, kitelsiamna thupi mahmah in ah, dena kong gen mah bangin ah, nang duhdana meh kihuan lo pen totpah ding hi lo a, mailamah tua ci zaw deuh le maw ci-in ah, a cian a kipiak theih leh i nupa kal cidamna hi. I san theih loh khempeuh pen hehna, nuakna, thangpaihna ding hi lo in ah, telsiam toto lehang ni khat ni ciangin ah a lim pen i lungsim bang piang ding hi ci-in ah, tuni Kap Kim le Nuam Khawm mate. Khawm hi e. Nuam hi lo na hi maw, Khawm. Ok. Khawm na hih lam pen kong theih luat hi vaw. Dena zong kong lawh sensen hi. Ai na. Khai le, tua teng ciamteh in ah, nupa innkuante a ding ahi zongin ah, a za ngai mite a dingin ah Topa in ah a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Khai le, hun om lai teng chairman pa ap kik ni maw. Hai le, zaknop tak le kicing tak a mate, innkuan sung nuntak zia ding ci ahi zongin ah, ki-itna ding ci ahi zongin ah, siang tak le tel tak a hanthotna hong pia siapa Pasian in zasak semsem ta hen. Hih bang kicing sa peuhmah hing. Zong kician sang, ka zak khempeuh lakah zong kicing sa pen ing. Siapa in mailam ah Pasian zasak semsem ta hen, lungdam hi mate. Khuabetna khat vei pia lai ni guai. Ina hunte a ban a pai ni na, inntek mopa lam pan mate. Thupulakna, siapa Sia Sum Lek a sam hi ni, khuabetna tawh muak ni le. Tuni in ah kote tungah itna hong lak a, a nai a gamla panin ah hong pai note khempeuh tungah a masa in ah lungdamna hong ko in, hih mun panin ah na khut uh hong len masa ing ei. Topa'n mimal kim a thakin ah thupha hong pia hen. Nong gim nong tawlna uh, nong sup nong bainate khempeuh a zah 100, a zah 1000, a zah 10000 dongin ah i biakpa Pasian in ah hong thuk kik ngiat ta hen. In a masa in ah kimeisetna nei ni lam a tawh, tu in ah pute lam ci ni, Gawng lam, Gawng khua panin ah hong pai theite khempeuh a tawh hehpihna tawh nong dinsak nading un ah, zahtakna lianpi tawh hong sam masa nuam ung ei. A dangte in ah khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni mate, lungdam lua ei le. Amen. Tampi tak mah hong pai na hih manun ka lung uh dam ei, na tuk kik vo le. Haupi pan hong pai thei teng e le, hong ding vo le. Haupi khua pante khempeuh. Hong ding lai vo, hua la zong om lai le lo ci. Lungdam ei. Tua lote khempeuh ei inntek mate. Lungdam ei le. Khai le, lungdam kohna lamah hong paito ning in ah. A masa penpen in ah, tuni in ah Kap Kim a pian ni a kipan in ah Pasian in thupha pia in hong cin hong kepsak in ah, tuni hih bangin ah ama pumpi phellang a koppih ding, a nu tawh vai a hawmpih dingin ah Pasian in zi hoih khat hong piaksak manin ah, tuni ciang hong makaihsak, thupha hong piaksak i biakpa Pasian tungah a masa in ah lungdamna ka ko masa hi. I biakpa Pasian in ah minphatna pahtawinate tang tawntung ta hen. A nihna ah tuni in ah, a it mahmah uh, a ngaih mahmah uh, a tanu, a tunu uh Khawkhawm, kote a dingin ah, Kap Kim zi dingin ah, tuni in ah itna le deihsakna tak tawh hong pia ngiat ahi. A pute tung ahi zongin ah, a pate tung ahi zongin ah, tuni in ah hih mun panin ah lungdamna lianpi kong pulak uh hi. A diakdiakin hih i omna mun Malaysia ahih manin ah, Malaysia ah i om takte, i thudot ding, innkuan sung vai khat peuhpeuh tavuan hong la ding i pate a om kul a, tuni in ah hih lai munah Pa Thangte ahi zongin ah, Pa Kimte innkuan tung hi zongin ah, Pa Thangte innkuan tung in ta leh, Pa Kimte innkuan tung in ta leh, ya Pu Note innkuan a kuamah khempeuh tungah ka lung uh dam mahmah hi cih tuni-in ah lungdamna hong pulak ung. Tua khit tak ciangin ah, tuni mipite mai le Pasian mai-ah pumkhat suahna hong piaksak in ah, siampi in ah hong sepsak i siapa, i siapipa Sia Khup Pi tungah nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi cih kong pulak uh hi. Themcik khat hih lai-ah hong sausak pakin hi leng, den in ah siapa in hong pulaksak, hong pulak mah bangin Kap Kim pen Malaysia hong tun a kipan ko tawh zong omkhawm lo in ah siapa kiangah a khangkhia hi. Sia Mual pen a neu tunga kipan in ah siampi Eli kiangah a khankhiat mah bangin ah Kap Kim zong siapa kiangah ka koih ngiat uh hi a, siapa in zong itna tak tawh hong na kepsak, hong na makaihsak in, hong na pattahsak in ah, ama hong makaihsakna, hong pattahsakna hang tawh tuni in ah hih bangin ah mi picing, mi khuasuak hong dinmun hong tung thei ahih manin ah tuni in ah siapa tung mahmah zong nakpi takin ah ka lungdamna uh lian mahmah hi cih pen hong ciaptehsak nadingin ah ka pulak phapha nuam hi. Tua khit tak ciangin ah, tuni i tutna, i khawlnate in ko bang a diakdiak in ah hih veng sungah te bang le biakinn, i biakinn khawng i lut takte mah tawh a ngeina dan a kituat lel in ah, pawlkhatte bang ka pa inn hi lel e ci a, vantung lam bang a kawm a ihmu kawm phial zezen a om. Ahi zong tuni biakinn i lut takte bang phawksak hiam cih leh vantung nopna hong phawksak hi ve aw. Halleluiah. I biakinn i tun takte, cia, naupangte khat bang thal tuk dektak e. Bang hang hiam cih leh biakinn hoih sa lo maw ka hih ciang a, tua lai sa i biakinn hih zah hoih thei maw ci liang in ah, hih zah taka vantung gam nopna i phawk theih nadingin ah tuni biakinn hoih taka hong zepsak ahi lai-ah, a nu Cin Boihte tungah nakpi takin a sep khopihte khempeuh tungah hi zongin ah, ka lung uh dam mahmah hi ci-in ah, lungdamna lianpi kong pulak uh hi. Tua khit tak ciangin ah, tuni hih bangin ah mataw nuam takin ah, biakinn sung zat theih nadingin ah, biakinn phal taka hong zangsak ahi ZCC pawlpi upate tung ahi zongin ah, mipi a kuamah khempeuh pawlpi mimal kep a neu pen pan a lian pen dong tungah, ka lung uh dam mahmah hi cih nong na ciaptehsak nading un ah hong pulak ing. In tua khit tak ciangin ah, lungdampihna, uapna la hong sa mataw mumung ahi zongin ah, pawlpi mite mah pen thupi in ah lungdamna a hong lungdampih un, dahnate zong hong dahpih in ah, hih bang dan in ah tuni lungdamnate ah zong lungdampih in ah uapna late hong sak ziahziah man un ah, ka lung uh dam a, mumung tungah zong ka lung uh dam hi. Topa in ah thupha hong piaksak semsem ta hen. Tuni i dawn dingin ah, tui a lim mahmah mataw din ah i tun takteh, i dang zong tak ahih manin ah, tui dawn dingin ah hong piakhia. Ya, inntek ah, Pu Lamte in ah maw, Pu Lamte in ah, Pa Kimte, Pa Thangte kiang panin ah amau innkuan in ah tuni i dawn tui lim mahmahte hong piakkhiat uh hi hi cih tuni in ah, ka lung uh dam mahmah ahih manin ah lungdamna lianpi kong pulak uh hi. Khatvei khutbetna tawh hong na pahtawisak vo le. In tua khit tak ciangin ah, den ciangin ah an i nek khit teh, khangluite pau le, i ante a hawlsuk dingin ah a cih dan in ah, a khum mataw, a khum, a chuite i dawn dingin ah hong sik ahi. Hih lai-ah, ka Pa Mangte innkuan, ka Nu Khekte innkuan, Nu Khek hehpihna tawh khut hong na lapsak uh, hong ding mai uh mataw. Ka lung uh dam ngiat hi ci. Ka tupa Kap Kim ahi zongin, ka ni ahi zongin, amau, ya Nu Khekte tawh zingvai a na omkhawm den amau inn sungah, innkuan khat bangah a na omkhawm uh hi cih zong, tuni in ah kipulak nuam hang a, tuni in i dawn ding a chuite zong hong sik man un ah lungdamna lian mahmah hi cih hong pulak ing ei. Tua khit tak ciangin ah, i nasep hih Malaysia pen nasepna mun hi a, i music siate ahi zongin ah, i set siate ahi zongin ah, amau bangci ding hi a, sangkah tawh nasem tawh hoih lo hi mawk ahih manin ah, off day ngah ding zong haksa, tua kawmkal ah tuni in ah, hiah mixer hoih taka hong na letsak ahi, hiah ka lawmpa Kim Mung tungah nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Topa in ah thupha hong piaksak semsem ta hen. Khutbetna tawh hong na pahtawisak uh le. Hin, tua khit tak ciangin ah, den ciangin ah, biakinn sung mah ah, an ne ding i hih manin mataw hun a man i man tak ciangin ah, a kuamah khempeuh in an hong kilui laitakin ah, zong mi zong hong kigak kha ding ahih manin ah, nop kei e, ciah mai dih ni cih bang danin ngaihsun lo zaw in mate, naute in sakbuai hong gualh laitakin ah, din theihna mun man ah hong na dinsak in ah, an ne lo peuhmah in ah, hih mun panin ah kuamah in ah nong na ciahsan loh nading un ah, an nong neksak kim ciat nading un ah tuni itna le zahtakna lianpi tawh kong thum uh hi. Bek tham lo in ah, den ciangin ah na khempeuh, biakinn siang a kipan na khempeuh hong sepsak lai ding. Hiah tuno tano teng ahi zongin ah, khangnote ahi zongin ah, a kuamah khempeuh tungah zong ka lung uh dam mahmah hi cih lungdamna hong pulak khol hi ing ei. Tuni hih munah Kapkimte khawmte mopawi ah hong paikhawm eite khempeuh a neu pen pan a lian pen dong tungah i biakpa Pasian kiang panah hong pai nopsakna, daihna thuphate in ah, mikim hong tuam ngiat henla, lungtaisa in suaktasa in ah, nuam a sasa in ah inn lam hong zuansak kik ngiat ta hen. Tuni in ah ken ka lungdamna tampi takte lakah a tom in ah tua bangteng hong pulak ka hi a, in kong pulak mangngilh a om leh tuate khempeuh zong lungdam loh man hi peuhmah lo in ah, khat veivei lai-ah i gualhsuk nangawn kimangngilh thei ahih manin mate, tuate khempeuh zong aw a lungdam lo hi kei uh ei, mangngilh kha hi cei ci-in ah nong na ciaptehsak zawk nading uh cih, tua teng hong pulak hi ing ei, lungdam mahmah hi cih, tua teng tawh ken lungdam kohna tua ciang hong nei hi ning ei. Innte mopa lam pan mate lungdam kohna kicing le siang taka i zak khit ciangin ah, monu lam pan maw, in ah thupulakna tua sam i nihna patham mate, khutbetna tawh muang ne le. Inntek lam panin ah, Sia Sum in ah kicing tak hong gen khin hi mah ta se leh mate, ko zong hun tomno khat nong piak man un ah ka lung uh dam hi. Tomno i gen siam kei a leh sau kha ding a, i gen siam leng tom ding hi mah tawh. Thu gen ngei mel lo ahih manin ah, i gen khial amah leh hong pai mimal kim khat ciat leh siate in ah mawhmaina nong piak ding un ah hong thum nuam masa ing. A masa in ah tuni in ah hih bangin ah i vaihawm theih nangin ah, u le nau beh le phung mah kinei in ah ko ka pianzia uh pen, ka beh uh pen Bawmkhai, Sukzo Bawmkhaite hi ung cih hong pai teng tungah hong theihsak nuam masa ing. Tua khit tak ciangin ah, hih khawkhawm pen, khawkhawm ci ni in ah, khawkhawm tungtangah ken thu bang hang gen thei ka hiam cih takteh, ka pu uh Khai Kham in ah tapasal thum hong nei in ah, ama Pu Thang Go pen a u penpen hi in ah, kei Pu Kham Za Cin pen a nautum pen hi. Tua hi in ah, hih ci bangin ah thu kong gen theih nangin ah, mundang inn lam khawng hi leh kei ding hi lo napi, ahi zongin ah lamkal i omna khualak ahih manin ah kei hong ding ka suak a, hih khawngah ka behte om mah ta se leh, ka ute ka naute zong om hi mah ta se leh, bangbang ahi zongin ah nangmah in hong gen phot in a cih tak ciangin ah kei a pil pen, a siam pen hi lo zaw in ah hong kitangzangsak ka hi a. I genkhial i hawmkhial amah leh mimal kim khat ciat in ah mawhmainate nong piak ding un ah hong thum nuam masa ing. Hih khawkhawm pianzia mah zui-a tuni pawi kibawl ahih manin ah tawmcik khat ama pianzia, ka beh paizia khat uh tawm khat hong gen ning in ah, amah pen Pu Go Khan Mang le Pi Ngai Zam Niangte in ah ta pasal li le ta numei thum a neihna lak panin ah, pasal panin ah a nihna Pa Khai Lam Sing le Nu Nian Khawm Cingte i sung panin ah a piang ahi hi. In tu laitakin ah amah pen bangci ding hiam cih takteh khangluite in ah, Khawkhawmpi, Kawlapi le khua om lai ka u mah tawh unau khat ahih manin ah amau zong a ki-it lo hi lo in ah, a kingai lo hi lo ahih manin bangci ding a pute kiangah ciah kik ding kilawm lo. A Lai Siangtho sungah zong, Pasian kammal in zong na gen ahih manin mah tawh kitengsak lo ci ni, Zo ngeina khat in ah tua bang hi in ah, a nu le a pa zong a ki-it mah uh hi napi in ah, ahi zongin a kiten khuan om lo ci ni mah tawh thu kigen thei lo suak ve. In tua bang teng hi in ah, in khat vei ni in ah nong pai ni un ah, tagah hi hong ci kha ka hih manin tua zong, amau pen tagah hi lo zaw in ah, a nu zong dam lai in ah, a pa zong dam lai hi. Tu in ah, a pa pen USA mah om in ah, hih vai teng mah tawh zong Khawkhawm in pasal nei ta ding hi u aw, ci in ah ka na gen kawikawi uh a, aw sia zong a papite mah om in ah, aw hi maw, tua bang hi in ah lungdam siang e cih teng mah hi in ah, tua teng ama pianzia tomcik khat hong gen ning in ah, tua khit tak ciangin ah, hih tengah hih bangin pawi bawl phawk theih nangin, Kap Kim pen a neu a kipan hong khansuah ci ni mah tawh, i pi i nu i ci mai diam, Kap Kim nu, Nu Hau tungah zong a neu a kipan nawi zu mah tawh hong pattahsak hi a, nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Tu in ah ko a dingin ah ka mak uh, ka mak hoih khat uh hong suak ding ahih manin ah, nakpi takin ah Nu Hau tungah zong ka lung uh dam hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua khit takteh, thu i gen loh sawt ahih manin ah i gen khiat a om la leh, mawhmaina hong pia un maw, a kithum phapha hi hang in ah. Khawkhawm pen a pai, amah inn lam khawngah Kawl panin a khangkhia hi zaw ahih manin ah, na zong sem ngei mel lo, sangkah vive tawh amah a khangto hi in ah, sangkah man tak ciangin, Singapore lam pai ding cih teng thu om in ah, thengkha Singapore pai sawm hi a, bang lo teng tawh hiam, hih tengah a u Kap Kim mah tawh a kiho dan hong lem zaw hi ding hiam ah, hih lam hong pai vat ahi a, a papite, a pate mah in zong a Singapore pai nang mah a na vaihawmpih hi in ah, tua bang, hih tengah, Malaysia lamah hong tung thei zaw hi cih a thakin hong phawksak nuam ung in ah, tua khit takteh Khawkhawm pen naupang mahmah lai ahih manin ah, tuni a kipan, hih tengah Noah ahi, hi ta ahih manin, Haupite hi ta ahih manin ah, hong pai mimal kim khat ciat in ah, a kicinlahna, a theih lohnate khempeuh, ko a hi ei ci-in ah itna tak mah tawh, deihsakna tak mah tawh nong hilhsak ding uh, nong pattahsak ding uh ci-in ah tunin, mite hong pai mimal kim khat ciat le, hong pai mimal kim khat ciat mai le siate tungah tua khatvei hong thum nuam ing. In a theihna om mel lo ding, Malaysia zong den in ah siapa in a ci hang kum khat a ciangin ah kum khat pha nai lo ding, kha li khawng hi pan ding hi in ah, Malaysia omdan khawldan zong thei lo kha ding ahih manin, a theih sunsun bangmah a theih kei a leh, aw, hihte tua ci zaw vo ci-in ah, nomah in a nu ahi zongin ah, siapa Sia Sum ahi zongin, a Haupi khuapih tuipihte ahi zongin a theih theih nangin nomau mah in ah nong pattahsak nang un ah no kiangah, kong thum nuam lai uh hi. Tuni in ah kicintakna om het lo, hi mah ta se leh kote tua tengah mopawi va sim ni in ah, a lim penpen mohte sate va ni ni ci hi lo zaw in, amaute va lungdampih ni ei, a lungdamte tawh va lungdam khawm ni ei cihna Pasian kammal sungah om mah bangin ah, tua mah siksan in hong pai na hih man un ah, hong pai mimal kim khat ciat tungah na lam sung zong tampi bei ding a, a gamla panin ahi zongin, a nai pan ahi zongin ah, nong pai vangvang nate uh, itna nong lah vangvang nate uh, nakpi takin ah, siapa Sia Sum in zong gen khin mah ta se leh, ko numei lam panin zong tua khatvei hong gen thuah nam lai hi ung cih, hong phawksak ung. In tua teng hin cin thu khempeuh, la khempeuh pen, Kawlgamah bang hun ciang ei tam bel thei kang in ah thu mopai zia cih khawng a kigen ding hi zaw ahih manin, hih tengah tuni ei a dingin a tawp ni hi a, nakpi takin ka lung uh dam ngaungau hi cih numei lam pan ko bel tuni khua, khuapih teng a awp thei teng, a awp ngah dei sun, a awp sunsun teng mang kihel hi in ah, ko teng bek mah ka hi liailuai mai vua, nomau mah in zong telsiam in ah, i mawhna khialhnate itna tak mah tawh nong maisak ning uh cih hong thum nuam ing in. In a tawpna dingin ah Australia om ahi khawkhawm nupite papite na ko bangmah a van kengsak zo lo ka hih manun ah ci-in ah, sumtang in ah na piaksak mah in ci-in ah a lem 1000. Amau nupa mah in na sang pah mah hen ci-in ah tua zong mipi muhna hong pia pah mah in, ngei kei mahmah in pia pah mah ning in ah, tua teng a tawpna hi in cin, hong pai mimal kim khat ciat tungah ka lung uh dam mahmah hi ci-in ah, na supna na bainate uh i biak Pasian in a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin nang thuk kik ciat ta hen ci-in ah, tuni hong pai siapa siampi nang sepsak Moliate hi ta leh, pa kong thehsakte, a neu pen pan a lian pen dong tungah ka lung uh dam ngaungau hi cih tua teng numei lam panin ang pulak hi ning. Letsong a tawpna dingin ah tua amau nupa mah in ang sang le maw taw. Le lungdam hang ei le mete, ina, thuzaksaknate kicing taka neisak Pa Thang, mailam ah Pasian zasak semsem ta hen. Ina, hunte a vanin a pai ni tu ciangciang mete Pasian in tonpihna hunte a zo ding hi ta hi manin hong tonpih biak Pasian in minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Ina, hun zawhna lamah a pai hi ni na, hun zawh lungdam kohna le an nek thungetna pen hong neihsak ding ina siapa, Sia Khup Pi mah a cial hi ni ina, tua khit ciang ina, amen pia nai lo ina phatna la mate. Tua sa ina, tua khit ciang ina siapan, a ban ina, thupha piakna mate khat nei suak ding ina, tua khit ciang, amen tawh man ding hi hang. Tua khit ciang ina, mipi lasakna mate nambat nihna kisa ina, tua sung ina mote mate, mopate amau pusuak ding ina, la a man ciang hunte a man hi ding hi hang cih tua theisak in, kitheisak hi hang ei le. Ina hehpihna tawh mate mipite hi bek ina ding ina, hun zawh lungdam kohna mate siapa nong neihsak hi maw. Itna vangliatna tawh kidim Topa, tuni-in leitung a dingin ah suah ni, zi neih ni, pasal neih ni le sih ni ci-in ah hun thupi mahmah thum sungah a nihna sungah Kap Kim le Khawmte a dingin nuamtak lungdam huai penin hunte hong kipatpih nong zawhpih manin ka Topa tung lungdamna hong puak ung. Amau nupa hi zongin a kithuahpih Moliate, a huh a panpih Pakthete, Zungbuh Tawite hi zongin, tuni-in mipite lam panin ah zong itna ngaihna tawh a nai gamla pana pawi hong si hong ua mi khempeuhte tungah tuni-in mopawi hangah lungdamna thupha hong tungkim ta hen. Amen. Nong ompihnate lungdam ung. A kigen a kisa sepna khempeuh Topa nangma minthanna le mihing lam pan zong Topa kong it zawh semsem na uh hi henla, ni khat ni ciang vantung gamah Topa Jesu tawh kitenna a nei ding thu um mite tunu mopawi dinna in leitung kitenna ah zong kip le kho le ka lunggulhna uh, ka ngimna uh, ka thungetna uh mu-in nupate a dingin khantawn ki-itna hun hi ta hen. Nong ompihna, nong zawhpihnate lungdamna ko-in, den ciangin ah nekna dawnnate ahi zongin Topa nangmah in nuamtakin hong zangsak inla, a beina sum le paite ahi zongin, a gim a tawlte ahi zongin, a piakhia mite tungah zong a kibangin Pasian hoihna thupha hong tung ta hen. Nong hehpihna khempeuhte lungdamna ko-in Jesu Khazih min tawh apin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phatun leitung mi khempeuh aw, phatun vantung mi honpi in zong, phatun Pata le Kha Siangtho. tuni-in ah i Pa Pasian in ah itna lakin mawhnei mite tungah a Tapa Jesu Khrist hong sawlin, a kimudahte hong ki-itsakin, a kingai lote hong kingaisakin, mawhna hangin a hell sung tung ding kim lai, tawntung nuntakna Pasian angsung ka tun theih nading uh itna tawh hong piakkhiat mah bangin, hong pai pawi hong sim Pasian tanu tapa khempeuhte tungah eite hong it i Pa Pasian hong itna ahi zongin, i mawhna khialhnate hong maisak ahi a Tapa Jesu Khrist hong gupkhiatna le eite hong makaih Kha Siangtho kipawlna in tu le tawntungin ah a pawlpi a mi a tate tungah hong om hong kithuahpih tawntung ta hen. Amen. I kimkot teng kilawmna, innkuanpih it leng, dawna ena om lo, innkuan ki-it leng. Maitaina hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Bukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng. Huatna etna om lohna, innkuan ki-it leng. I paina teng a nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng. Lui ging bek zong lagaipih, vandum bek zong maitaina, Pasian banpan hong nuihpih, innkuan ki-it leng. Innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah a, innkuan ki-it leng. Amen. Khut beng nakpi ziahziah tawh ei. Tua leh manzaihna maw, manzaihna pai ni. Amen. Ok. Tuna man kizaihna hun hi cei maw. A masa in ah mote hiah a liah teng tawh, kholo, kholo, siampi khol phat bawh, he, siah, siah. Kuamah na ciah nai kei un la, i vekpi in ah.